e te iwi, kei tōku taha nei te pou tokoreo o te hau kāinga nei o Ngāti Kahungunu, Tātere McLeod, tēnā koe e hoa. Kia ora, te manahau. Nā, ki tā te titiro a te hau kāinga Ngāti Kahungunu, kai te pēhea te haere o te whakataetae nei i tēnei wā? Kei te pai rawa atu. Kua, well, ka mutu kua neke atu 30 tau mātou e tatari ana kia hoki mai anō te kaupapa nui nei ki a mātou. Uh, kua hia tau nei āta whakarite ana tōna rua tau nei. Nā reira, hei tā mātou titiro kei te pai katoa te haere. Hoi anō, mā te motu tēnā e kōrero. Kua tapaina te whakataetae nei ki te ingoa Te Kahu o te Amorangi. I takea mai te whakaaro mō te ingoa nei i hea? Akene ko te whakatauākī e kaha nei te kōrohia i roto o Kahungunu nei, ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki muri, nō reira kāre kore kei tērā whakaaro. Hoi anō me kī rā, ko ngā amorangi tēnei kua ngaro nei i waenganui o Kahungunu, akene ko rātou kei te tāwharau i te kaupapa nei, te kahu e kōrohia nei. Ū, kōrero wairua tēnei hoa, kōrero wairua. Nā, i a tāu e kōrero ana mō te wairua, te wairua o ngā kapa haka i tēnei rā tuarua, te rā inanahi anō hoki, kua āta noho koe ki te mātakitaki mai te tīmatanga, ā, mohoa noa nei, ki ō whakaaro, ki tāu titiro, ko wai ngā kapa kua kaha te pīata mai i tēnei wā? E hoa, katoa, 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 kua eke. Eka, te taihana mai ki te Matatini nei, ki a au nei, ka, kua, kua eke. Ā, engari, āe, ko te rerenga kōtuku, ka mutu nōku tērā kapa. Ā, katoa nei, engari me kī, ko Te Iti Kahurangi, pai ki a au Te Iti Kahurangi, i mōteateahia tāua, i pāterehia tāua, i, i, i whakanuitia nā mea o Te Mātāwai. Ā, engari atu i tērā, ki a au nei katoa, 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 kua eke. I, i, e ai ki ētahi i rawe te mōteatea a Te Iti Kahurangi, he mōteatea mō Te Mātāwai, mō tāua, ā, me ō tāua hoa i runga i tērā poari, engari, Ki te kore e tika ā tātou mahi a, a, a Te Mātāwai i roto i ngā tau e rua, tērā pea ka rerekē tā rātou kawe i tērā waiata, nē? E tika tā, ka mutu ko māua ko Wase e kōrero ana. I, i, i a au e whakarongo ana ki a rātou e maharau, ā, arā kē te iwi Māori kei waho e titiro mai ana ki a tātou, he aha te mea ka, ka pahawa i a, i a tātou o Te Mātāwai, he aha te mea, ā, rerekē ka puta i a tātou. He tino wero tērā ki a, ki a tāua. Nā, kāre kore e rikarika ana tō ngākau ki te mātakitaki i ngā mahi o āpōpō tae atu ki te rā whiringa toa hei te Rātapu. Āe, koia mārika, koira i haramai ai. Nō reira, kei konei koe mō te katoa o tēnei hui, ā, muri i te hui, kei konei tonu e whakatikatika ana i te rohe nei. E mea ana koe. Tēnā ui, makihoe hoki hoi anō. E Tātere, e mihi ana te karere ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe. Kua wātea koe ki te hoki ki roto, ki te mātakitaki i ngā, ngā rōpū whakamutunga o te rā. Ki te mahi e hoa, ki te mahi. Kāre anō au kia kite i te werawera e heke ana i tō rā. Tāua, kia ora tātou. Tēnā koe, Tātere. Tātere McLeod tērā e te iwi, ko ia te pou tokore o te hau kāinga nei, arā, o Ngāti Kahungunu.